Merhabalar, yeni bir harfimizle karşınızdayız. Bugün sizlerle harfiyle ilgili kelime çalışması ve metin çalışması yapacağız. Evet, başlayalım isterseniz. Ey, ey, ay, ay, ayla, aylin, ayna, iyi, iyi. Oy, oy, uy, uy, uyku, üy, ye, yel, yek, yem, yet, yetkin, yeni, yelek, yemek, kolye, künye, yemin, yekta, nakliye, ya, yal, yak, yat, yay, yaya, yaka, yanak, kaya, yatak, Konya, Antalya, oya, yu, yun, yut, uyu, kuyu, oyun, koyun, yü, yük, yün, yünlü, ley, Leyla, leylek, lay, olay, kolay, key, kay, kaymak, mey, may, maymun, tey, tay, tüy, tüylü, nay şeklinde heceleyerek okuyabiliriz. Bir diğer alternatif ise hecelemeden okumaktır. Bunu da size göstermek istiyorum. Ey, ay, ayla, aylin, ayna, ey, oy, uy, uyku, üy, ye, yel, yek, yem, yet, yetkin, yeni, yelek, yemek, kolye, künye, yemin, yekta, nakliye, yağ, yal, yak, yat, yay, yaya, yaka, yanak, kaya, yatak, Konya, Antalya, oya, yu, yun, yut, uyu, kuyu, oyun, koyun, yü, yük, yün, yünlü, ley, Leyla, leylek, lay, olay, kolay, key, kay, kaymak, mey, may, maymun, tey, tay, tüy, tüylü, nay.